Хорватия киин куората Загребка көҥүл тустууга Европа чемпионатын иккис күнэ бүгүн 61 киилэлээхтэр күрэхтэһиини саҕалаатылар. Быйылгы Европа чемпионатыгар саха тустууга оскуолатын икки иитиллээччитэ кыттар. Билигин бу кыһыл муннуктан туста сылдьар Владимир Егоров Хотугу Македонияттан уонна Николай Охлопков Румынияттан тусталлар. Владимир Егоров утарсааччыта Францияттан тустар армянин. Тустубута ыраатта. Норуоттар икки ардынааҕы турнирдарга элбэхтэ миэстэлэспит Европа чемпионатыгар элбэхтэ кыттыбыт опыттаах бөҕөс Элаян. Ол гынан баран, улахан таһымнаах күрэхтэһиилэргэ хаһан даҕаны үс иһигэр киирэ илик. Оттон биһиги Владимирбыт, билэргит курдук былырыын 57 киилэҕэ Европа чемпионун үрдүк аатын ылбыта. Онно кини финалга азербайджанец Рзазадины бэрт итэҕэтиилээхтик, эрэллээхтик кыайбыта. Ол киһитэ быйыл Европа чемпионатыгар манна эмиэ кэлэн 57 киилэҕэ ситиһиилээхтик туста сылдьар уонна финал аҥарыгар тиийэн финалга тахсара дуу, тахсыбата дуу бүгүн быһаарыллар. Уолаттарбыт иккиэн оо атахтаттыбыт кутукка бэккэ куотта Уолаттарбыт иккиэн биир бөлөххө түбэспиттэр сэрэбиэй быһыытынан. Ол аата барыта быйааһыҥҥа 14 бөҕөс баар. Биһиги уолаттарбыт үөһээ бөлөххө түбэспиттэр. Ол биһиги уолбутугар тылынан сэрэтии оҥоһулунна. Ээ дьэтиннэ үчүгэй баҕайы эргит эргитэргэ үчүгэй баҕайы ити итиннэ аһа итиннэ баалаҕыллыахтаах аахтылар дуу суох дуу аа биэрдилэр икки нуулга итиннэ өссө эргитиэххэ наада этэ өссө эргитиэххэ ол гынан киһитэ уже тобугун туруорбут бэттээхэ ити бэттээхэ икки нуулга Уолбут инники таҕыста. Онон эппитим курдук өскөтүн Владимир былырыын 57 киилэҕэ тустубут эбит буоллаҕына, быйыл Европа чемпионатыгар кини 61 киилэҕэ туста сылдьар. Европа чемпионатыгар бэлэмнэнэн Владимир үөрэтэр эрчийэр сбору манна Дьокуускайга Өрөгөй спорка бэлэмнэнии киинигэр ааспыта. Кинини тус тренерэ Александр Сафронов Эрчийэн бэлэмнээн таһаарда бу күрэхтэһиигэ. Бастакы түһүмэх түмүгүнэн көрөргө курдук икки нуул ахсаанынан уолбут инники иһэр. Владимир бу наһаа үчүгэй захват манна өссө эргитиэххэ баар этэ. Уолбут Владимир Хотугу Македония чиэһин көмүскээбитэ хаһыс да сыла. Өссө кини биирдэ ити кыһыл көмүһүн таһынан өссө боруонса мэтээли ылан ылбыта, онон Европа чемпионатыттан икки мэтээллээх. Биирэ кыһыл көмүс, иккиһэ боруонса. Бу ыйааһыҥҥа кыттыылаахтары салгыы билиһиннэрэр буоллахха, оп ой француз ахсаанын тэннээтэ. Наһаа кэбэҕэстик кэннигэр таһааттаран кэбистэ. Наһаа кэбэҕэстик кэннигэр таһааран кэбистэ. Хапсыһыы сытыырхайда, дьүрүллүөн наада. Ити мааҕын этэн эспит санаабын салҕаатахха бу ыйааһыҥҥа үөһээ бөлөххө киһи Европа икки төгүллээх чемпионун армянин Арсен Арутюняны чорботон бэлиэтиэххэ сөп. Кини биһиги уолаттарбыт бөлөхтөрүгэр баар. Оттон аллараа бөлөххө былырыыҥҥы аан дойду 57 киилэҕэ чемпиона омугунан чеченец Зелимхан Абакаров Албания хамаандатыттан тустар. Онтон сылыктааһын быһыытынан ити икки бөҕөстөр аллараа уонна үөһээ бөлөхтөргө бэйэлэрин үрдүкү ааттарынан, көрдөрүүлэринэн чорбойоллор диэххэ сөп. Ол гынан баран кинилэр итинник чорбойоллор эрэ, онтон ким күүстээҕин бу күҥҥэ, бу чааска, бу кэмҥэ ким күүстээҕин көбүөр бэйэтэ көрдөрүө. Хайаан даҕаны ити Арутюнян уонна Бакаров финалга тахсыахтара диэн киһи улаханнык эппэт. Дьэ, ахсааммыт уларыйбат икки-иккигэ хапсыһыы бүтэрэ биир мүнүүтэ хаалла. Болуодьа кытаат эрэ. Былырыын Европа чемпионатыгар бастыырыгар Владимир ити хоннох анныттан охсон албаһы сүрдээх үчүгэйдик туттар этэ. Онтукатын кэнники тоҕо эрэ туттубат буолбут. Уонна наһаа үчүгэйдик атахтыыр буолара олох. Онтукатын кэнники тоҕо эрэ көрдөрбөт. Эбэтэр көрдөрбөт, эбэтэр отон Болуодьа этэргэ дылы аан дойду күүстээхтэрин ахсааннарыгар киирэр буолан кинини дэлби үөрэттэхтэрэ буолуо, хайдах тустарын. Барыта билиҥҥи кэмҥэ улахан таһымнаах специалистар үлэлииллэр тустууктары кытта. Кинилэр сүбэлэрэ-амалара оо дьэ хапсыһыыбыт бүтэрэ бу кэллэ. Ахсаан икки-иккигэ. Ахсаан икки-иккигэ. Бэт хобдох хотторуу буолла. Иккис түһүмэххэ олох үлэлээбэтэ Болуодьа.